Nyob zoo ntawm no kuv yog A Cas Xeeb Muas, uas yog ib tug tij pwm xam nyob rau hauv tuam txhab Happy MPM. Yog hais tias leej twg tseem tab tom muaj pas has txog ntawm kab mob siab xws li mob siab A, siab B, siab C, uas nej yuav muaj a kas xws li ua rau yus tej phium daj daj, ua rau yus qhov muag ntsej muag daj, ua rau yus sab sab lim lim nkees nkees tsaug tsaug zog, ua rau yus mob plab tsam plab, vim rau qhov yus lub siab no yog ib lub hoo ngas phaj lib, phaj las ngas nyob rau hauv yus lub nrog cev. Yog thaum koj lub siab no ua hauj lwm tsis txaus lawm, yuav ua rau yus lim lim, yus nkees nkees, yus sab sab. Yog hais tias nej muaj pas has mob li no lawm, nej yuav tsum tau kho, yog tsis kho mob ntev mus lawm yuav ua rau yus muaj pas has mob tab kheem, ua rau hais tias mob mab leej tab tej no, nws yog ib qho as tab lais rau nej lub nrog cev los yog nej tus kheej. Yog li ntawd peb kuj muaj tus tshuaj uas yuav los pab tau tus neeg uas muaj pas has mob siab li hais no thiab. Yog leej twg tseem tab tom muaj pas has li no, txhob ua siab deb, hu tuaj pwm xam rau peb tau. Peb zoo siab pwm xam rau nej txhua lub sij hawm.